Administradór Munisípiu Manufahi, Arantes Isaac Sarmento, enkoraja feto atu kandidata an ba xefe de suku, hodi kompete ho mane sira iha suku 29 ne'ebé eziste iha Munisípiu Manufahi. Administradór Manufahi, Arantes Isaac Sarmento, hato'o kestaun ne'e ba jornalista, bainhira remata hala'o enkontru ho Sekretáriu Estadu Igualdade Jéneru no Inkluzaun iha Novo Turismo, Tersa ne'e. Arantes dehan, iha loron segunda ne'e konvoka reuniaun ho feto potensiál sira, liuliu iha Munisípiu Manufahi, prezidente asosiasaun ho estrutura balun husi partidu polítiku, organizasaun sosiedade sivíl no instituisaun ne'ebé durante ne'e kapasita feto. Horiseik halo konvoka reuniaun ida ho feto potensiál sira, liuliu iha Munisípiu Manufahi para ho mós prezidente asosiasaun, ho ninia estrutura sira, ho feto sira poténsia sira, mai husi, tantu mai husi partidu polítiku sira, mai husi organizasaun sosiedade sivíl sira, mai mós husi instituisaun sira ne'ebé maka hanoin durante ne'e kapasita hela feto sira. Entaun, foin dadauk horiseik ita halo ona enkontru ida-ne'e para atu bele fahe informasaun para feto sira bele prepara. I hanesan servidór povu iha Munisípiu Manufahi, iha esperansa boot ida katak 29 suku iha Manufahi ne'e, feto sira, iha 29 suku, feto sira tenke preenxe hotu kandidata iha 29 suku ne'e. Iha 137 aldeia ne'e mós, ita hanoin ona para feto mós, iha 137 aldeia ne'e, feto sira mós bele kandidata hotu ba ida-ne'e. Administradór ne'e hateten, depois enkontru feto sira iha entuziazmu, no iha enkontru ne'e feto na'in-tolu prontu ona kandidata an ba xefe suku iha Manufahi. Iha fatin hanesan, Sekretáriu Estadu Igualdade, Elvina Souza Carvalho dehan, hanesan mákina Estadu ne'ebé espesifikamente haree kona-ba polítika promove ba igualdade jéneru, partisipasaun feto iha suku ne'e importante tebes. Hanoin ita-boot sira hatene katak, SEI hanesan mákina do Estadu, mákina governu ne'ebé maka espesifikamente haree kona-ba polítika sira ne'ebé maka, ita bele dehan polítika ne'ebé maka promove igualdade jéneru. Agora, partisipasaun feto iha eleisaun suku ne'e importante tebes, krusiál. Ita-nia Konstituisaun fó dalan, lei sira fó dalan. Agora, oinsá maka feto bele partisipa ativu liután, ida feto tenke brani kandidata an. Rua, feto tenke hetan apoiu husi ema sira ne'ebé besik. No mós oinsá para feto mós tenke hetan, labele hetan diskriminasaun iha prosesu tomak. Tanba ne'e mak SEI mós sei halo akompañamentu. Nia dehan persentajen feto sei sa'e iha suku, tanba agora povu maduru, no durante ne'e sosializasaun mós la'o, feto barak iha ona koñesimentu ba sira-nia direitu. Emerenciana Pinto, STL News.